Sain terveks suhkruhaigusest jaanuari lõpus 2022. Terve sain olla umbes pool aastat. Harjusin juba ära selle hea eluga, sain kõike süüa, pea oli selge, ei olnud sellist survet peas ja nii edasi. Aga kui Jumal mind tervendas, ütles ta ühe tähtsa asja, et ma pean sööma ainult veerand portsionit. Ei mäleta täpselt, kas seda tunnistused ütlesin tookord või mitte, kuid mõnele inimesele siiski rääkisin. Algul tegingi nii, kuid mingi aja möödudes hakkasin rohkem ja rohkem sööma. Hiljem järele mõeldes oleks nagu hingevaenlane mind tagant kihutanud, muudku sõin ja nagu öeldakse, süües kasvab isu. Jumal tuletas mulle mitmel korral meelde, kuid ma viskasin tema sõnad selja taha. Ja siis tuli sõna Jumalalt. Õpetussõnad 1.30. Et nad ei ole hoolinud minu nõustu, vaid on põlastanud kõiki mu noomitusi. Peavad nad siis sööma oma tegude vilja ja küllastuma oma kavatsustest. Kui ma seda lugesin, valdas mind hirm. Oli novembrikuu, aasta tagasi. Olin kodugrupis, kui korraga tundsin, et ei saa enam hingata. Palusin, et mulle kiirabi kutsutataks. Mäletan, et istusin kiirabi autosse ja rohkem väga palju ei tea. Ärkasin intensiivravis. Korraga tilkus 3 tilgutit ja nii ma seal toibusin. Teadsin, et olin tõrkunud vastu kõige kõrgema nõuannetele. Seal tulin meeleparandusele, palusin taevase käest andeks. Mõtlesin, et kuidas ma nüüd edasi elan. Vahepeal ei tunne, kui veresuhkur on liiga kõrge või liiga madal. Aga Jumal on armuline. On olemas sensorid koos saatjatega, mida saab panna oma käe selja või kõhu peale, mis mõõdavad veresuhkrutaset iga 5 minuti tagant. Telefonist lihtsalt vaatad. Aga see sensor on soodustusega ainult esimese tüübi haigetele. Teadsin, et mina seda ei saa, kuna olin olnud aastaid teine tüüp. Seda muidugi saab osta ka ilma soodustuseta, kuid siis on umbes, maksab pool aastat umbes 500 eurot ja see on ikka kallis. Aga Jumal hoolitses ka juba selle eest. Arst ütles, et võtab minult analüüsid ja saadab Tartusse kontrollimaks, kas mul on esimene või teine tüüp. Ja vastus tuligi, et mul on esimene tüüp, mis on ime, sest minu teada see ei muutu aja jooksul. Nii siis kasutan seda ja mugavamalt asja ma ei tea. Nüüd ma elan siis sellist elu, mida ma poleks unes ka soovinud näha. Olen meelt parandanud ja küsinud Jumala käest, kas ma saan veel terveks. Ja ta vastas mulle, Jesaja 52. On mu käsi liiga lühike lunastamiseks või ole mul jõudu päästmiseks? Lisaks sellele ütles Jumal mulle, et mul peab olema kindel ootus tema peale. Just sõna kindel sellepärast, et kui ma taas haigeks sain, hakkasin kahtlema Jumalas. Nii nagu arma sõde meie koguduses profeteerist ütles, et ma lausa nõustusin hingevaenlasega. Ütles, ja see oli tõde, sest olukord kõigutas tugevalt mu jalgealust. Nüüd ma usun kindlalt, et Jeesuse nimi on üle haiguste ja hirmude. Ta nimi on väeline. Lõpetuseks veel üks väike tunnistus. Töötan haigla seakatega ja palvetan tihti nende eest. Näen, kui palju on inimesi, kes põevad suhkruhaigust ja kuidas see haigus laastab neid. Kui nad meile sisse tulevad, on neil amputeeritud sõrmed, varbad, jalad. Nendel on läbi süda, neerud. Nad on ülekaalulised tihti. Hiljuti tuligi üks meeste rahvas meile sisse, keda vaadata oli lausa raske. Ta oli näost lilla, huuled lillad, vaevu suutis rääkida õhupuuduse tõttu. Tal oli jäänud vaid mõned loetud päevad. Rääkisin talle Jumalast. Nii palju, kui ta suutis kordaste järgi päästa palvet, mida talle ette ütlesin. Ja usun, et ta nüüd on taevas, sest järgmisel päeval ta lahkus. Nüüd tahan just nende inimestest eriti palvetada. Ja kui nad ei saagi terveks, Jumal teab. Ja mina usaldan Jumalat, saavad nad elada igavesti koos Jumalaga. Ja see ongi kõige tähtsam. Amen.